aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Ne ise, bu zaman keldi ve ATR telekanalınıñ efirinde nevbetteki Yırla sazım programmasınıñ çıqışı. Biz can yürekten epiñizni selâmlaymız ve büyük quvanç ile aytmağa isteyim, qıymetli dostlar, bugün bizim yayınımızda acayip musafirler, acayip solistler olacaq ve eminim, siz pek sevimli halq yır ve avalarını Diñlersiz. İşte, keliñiz şimdi olarnen tanış olayıq. Birinciden, sizlerge halqımıznıñ sevimli yırcısı, Qırımda nam qazanğan artist Gülsum hanum Tomaqnı taqdim etmege isteyim. Bugün o bizlernen beraberlikte ve bundan da ğayrı Şen çalğı taqımı, añlağanım kibi, Ferat ağamıznıñ yolbaşçılığında ve Cemil ağa Karikov endi daim olğanı kibi bizlernen beraberlikte. Epiñizge hoş keldiñiz! Ve Cemil ağa, nasıl işte doğdı bu ğaye, Gülsüm hanımnı davet etip, şeñ ansamblni davet etip, böyle acayip yayın yapmağa? Biz çoqtan istedik, niyetlendik Gülsümni çağırmağa. Şimdi men bir uzaqtan başlayım. Türklerde bir yır bar, onıñ adı Eski dostlar. Gülsüm ve Ferat menim çoq eski dostlarım. Biz tap Taşkentte beraber Oqudıq, soñra beraber çalıştıq. Demek, bağ uzaqtan kele. Ve çoqtan niyetlendik çağırmağa, lâkin bazı sebeplerden olmadı. Men hasta edim, olarda gastroller edi. Niayet, bugün, işte, studiyamızğa keldiler. Hoş keldiñiz. Ve niayet, Gülsüm bugün bizge bir qaç tane halq yırlarını icra etecek. Ve, elbette, Gülsüm hanım, ve tek Gülsüm hanım degil, bizde instrumental kompozitsiyalar da olacaq, diger insanlar da icra etecekler yayınımıznıñ devamında. Bunıñ episi Yırla sazım programmasınıñ içerisinde. Ve soramağa isteyim, Gülsüm hanım, Ferat ağa, Cemil ağa bundan evel ayttı, bizim musafirler çöl tabanından kelgenler. Andaki vaziyet nasıl Kezlevde? Endi bu şaqa tarzında olsun. Gülsüm hanım, siz başlaycasız. Kezlevde çoq güzel. Aha. Çoq güzel, ne içün? Bizde deñiz bar, Aqmescitte yoq. Ve Kezlevde qırımtatar haytarma ansambli Var, biz er kün pansionatlarda, sanatoriyalarda kontsertler beremiz ve anda da halq yırlarımızın çoq-çoq yırlaymız. Men begendim daa bir şeyni, Cemil ağa sizni bunda tartmağa niyetlendi. Siz ayttıñız, daa yahşı siz Kezlevge, ATR Kezlevge köçsin, dedi Gülsün hanım, çünki anda deñiz bar eken. Ferat ağa, añlağanıma köre, vaziyet pek güzel o yerde şimdi. Nasıl aytsam, ansambl Haytarma olğan soñ bek büyük tvorçeskiy nastroy bizim şeerde. Nu, bek çoq çalğı taqımları bar. Mana bizde azır Haytarmadan üç tane oğlan, eki oğlan bizde çalğıdan Saq rayonından, yaqın bizge, o da çöl tarafı. A, bilemiz, elbette. Bu demek şeñ ansambli, siz teşkil ettiñiz bu ansambl? Bunı istoriyası pek oşlı. Bir beraber bir toy çalğanda, episi ayta, nasıl adını qoydıñız ansambline, endi toplaştıq. Soñ toyun soñuna bir adam çapıp keldi, maşalla balalarğa dedi, bir şeñ çalasız dedi. Ana onıñ artından dedim, şeñ çalsaq adımız da şeñ olsun dedik, öyle de şeñ qaldı adımız. Ve Ferat ağa, yaqınca tanış olayıq, kim Şeñ ansambliniñ terkibine kire? Endi ustalarımıznen de tanış olayıq. Klarnet, fleyta ve saksofon, Bayramali Murat, bu ansambl Haytarmanıñ instrumental çalğı taqımında çalğan oğlan. Yanımda trubacı Rustem Ebazerov truba çala, Mustafa Sattarov, Klavişa degen nayin tuşlı Cemil arqadaş ögretti, işte men endi ögrendim onıñ adı tuşlı bolğanını. Epimiz ögrenemiz yavaş yavaş. Em trampetede de haytarmanı çalğı taqımda çalışqan Elman Halilov. Pek güzel, endi tanış oldıq ve Cemil ağa, endi bugünki yañğıracaq yırlar aqqında. Men mına biz azırlanğanı kördim, episi Belli ve seyircilerimiz tarafından sevimli yırlar. Bu Gülsüm hanımnıñ istegi. Elbet, eñ evelâ ne mümkün aytma, elbet, Gülsüm bizde klassika tarzda oqudı, Taşkent devlet konservatoriyasını bitirdi, elbet, ekseriy alda klassik yırlarnı icra ete edi. Ondan da ğayrı, mında Qırım filarmoniyasınıñ solist olaraq çalışa. Lâkin. Bu yaşayış, elbette, niayet cesürlendi, bugün halq yırlarını icra etecek. Ondan evel pek çoq qırımtatar bestekârlarınıñ eserlerini icra etti, filarmoniyada olsun, kontsertlerde olsun ve ilâhre. Özü da daa yahşı aytır, menimce. Bugün, demek, Gülsüm hanım, ziyadece episi qırımtatar halq yırları olacaq, mına men baqam. Evet. Ve olarnıñ arasında siz içün, bilmem, eñ yaqın, eñ sevimli soyları barmı asılında? Eñ yaqın, eñ, eñ sevimli yırım Su aqar tınıq-tınıq. A, o bugün olacaq. O, birinci sefer men onı yırladım Haytarma ansambline kelgende. Daa bir yır, bilesiz, men eki yıl evelsi Türkiyege vardım, anda bir solo kontsertni Qabaqçı qonağınıñ salonında yaptım ve maña cemaattan bir, nasıl aytayım, sımartlar, teklif ettiler, Topuzlı şalım. Olar pek seveler o yırnı. Onıñ içün men birinci sefer bugün onı yırlacam, onı da programmağa kirsettik. Ve Uçma qarğam, çünki men sevem lirik yırlarnı aytmağa. Maytlar çoq güzel, amma bir şeñ gruppa, şeñ, şeñ çalğı taqım olğan soñ kerek bir şeñ yırnı. Onıñ içün Uçma qarğam şeñ yırlarım. Qarğa demek şeñlikni ifadeley. Eyi. Uçmağan soy. Ve, qıymetli dostlar, işte keliñiz endi ziyadece diñleyik acayip ses saibini, Gülsüm hanımnı ve birinci yır Em sevmezsiñ, em Em seversiñ. Başta, soñ. Soñ em sevmezsiñ. İcra etecek Gülsüm hanım Tamaq. Em seversiñ, em sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ. Em seversiñ, em sevmeysiñ, Aqşam olsa kelmeysiñ. Yar sen maña söylediler, Sen başqasın seversiñ. Yar sen maña söylediler, Sen başqasın seversiñ. Gülsum Tamaq ve Şeñ çalğı taqımı bugün Yırla sazım programmasında, qıymetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz ve men aytıp keçkenim kibi, bugün bizde Gülsum hanımdan ğayrı diger solistimiz da icra etecek, bu Rustem bey Ebazerov. Ferat ağa, o sizde trubada çala, e? Em trubada çala, em başından ayt yetiştiramadım, em halq yırlarını bek güzel ayta şu oğlan. Gülsüm hanım, mına siz ayttıñız, siz oqudıñız endi Taşkentte em muzıka orta oquv yurtu, soñ konservatoriya. Mına mında Qırımda böyle bir baqsañ, aslında bizim yaşlarımızda öyle imkân, o qadar çoq imkânlar yoq, doğrumı? Belkim de imkân vardır, amma bizde ne muzıka oquv yurtunda, ne muzıka mektebinde bir qırımtatar halq bölügi olsa edi, Çoq güzel edi. Ne içün deseñiz, biz Özbekistanda yaşağanda em muzıka mektebinde, em oquv yurtunda, em konservatoriyada uzbek halq bölügi bar edi. Anda ana halq yırların, halq avalarınıñ inceliklerini ögrete ediler. Ya mında bizim yaşlarımız qayda ögrenecek o inceliklerge? Ebet, olar internet qoyalar, toylarda işiteler. O, az, men belesem, pek az. Onıñ içün güzel olardı bizim Meclisimizmi, bizim aytuvlı adamlarımız tekaran bu tarafqa da baqsınlar. Çünki daa bir on yıl, on beş yıl, ondan soñ, men belesem, yaşlar unutacaqlar bizim halq yırlarımızın, bizim em akademik muzıkamız da var. Olsun İlyas ağa Bahşiş, Edem Nalbantov, mına Cemilniñ çoq eserleri var edi, yaza, Elvira Emir, Merziye Halit, Nariman Velişayev, Nazim Amedov, bizde pek çoq bestekârlar var, amma olarnıñ yırların, oyunların, avalarını bir kimse çalmay, çünki muzıka mektebinde qırımtatar bölügi yoq. Daa güzel olurdı bizim özümizniñ halq qırımtatar muzıka mektebi olsa da. Çoq güzel olurdı. Gülsüm hanım, demek, ya siz özüñiz ögretesiz mına Haytarmada, endi. Yoq, men Haytarmada çalışmayım, amma keleler. Yaşlar özleri. Yaşlar keleler, çünki men oturam jüri azalar içinde, bizde bar Altın ses degen vokal konkursı. Anda çoq em ruslar, em başqa memleketlerden keleler, yırlaylar. Eki yır, bir yır halq yırı, qırımtatar halq yırı. Ekincisi özüniñ kelgen ükümetinden. Onıñ içün rus qızlar da keleler maña, ögretñiz, Gülsüm hanım, мы хотим петь ваши крымско-татарские песни. Men belesem, bizim oquv yurtunda qırımtatar bölügi olsa, bizim pek çoq meni arqadaşlarım, ruslar, solistler, zaslujennıy artist Ukrainı, olar isteyler bizim halq yırlarını yırlamağa, amma ögretmege kerek bir bölük açmağa. E, bu aqta endi men bilmeyim qaç yıl devamında, qaç sene devamında Cemil ağa da daima aytıp keçe ve, ğaliba, soñki mına vaqıtları bir de bir deñişmeler közde tutula, Cemil ağa, bu meselede. Ezan bey, bilesiñmi, biz bizim kanalımıznıñ saibinen laf ettik. O da ayttı, imkânı olsa, elbette, yahşı olur edi, bir bina tapar edik ve yapar edik. Çünki o, Mürekkep bir mesele. Aqiqaten de, şimdi baqıñ, pek çoq adam oquy, muzıka mektebi olsa, muzıka oquv yurtu olsa, konservatoriya bile bitireler. Lâkin halq muzıkasına kelgende, muzıkamızğa kelgende, çoq yazıq ki, pek yahşı ne usulnı, ne maqamnı bileler. Elbet, elbet, Muzıka mektebinde başlasa ediler, endi yahşı icra eter ediler halq muzıkasını. Ondan da ğayrı bizge, bizde milliy çalğı aletlerimiz bar. O da mürekkep bir mesele, ale daa çezilmegen. Olarnıñ erkânına kireler, ebet, bağlama, saz, işte, santur, kemançe ve ilâ pek çoq üfleme çalğı aletleri, qaval, mey. Elbet, muzıka mektebi, milliy muzıka mektebimiz çoqtan kerek edi. Amma yaşlar kene de bir şeyge baqmadan, bir çoq, şimdi çoq yaşlar muzıkanen oğraşalar, daima bu belki halqımıznıñ bir çizgisidir, icra eteler, endi bilgenleri kibi, çoqusı zamanlarda, mına Gülsüm hanım aytqanı kibi, kelip ögrenmege de tırışalar. Mına bugün bizde Rustem Ebazerov icra etecek. Ferat ağa, elbette, u da, u da sizden ögrenedir, doğrumı? Gülsüm hanımdan ögrenedir. Rustem arqadaşımız, dostumız, bizde mına eki yıl oldı, biz beraber neme çalışıp kelgenimiz, şu şeñ kollektivinde. Çoqusı bizim balalar, mına Gülsüm aytqandayın, mektep olmağan soñ, mına toylarda eşitip, bir-birinen eşitip. Şimdi yaşlarğa tekaran ne yahşılıq oldı, bu internet bar. Andan-mından eşiteler, begengen, yahşıca soyun mümkün ögrenme. Eski zaman öyle köyler bar edi, çalğıcı az edi. Öyle çalğıcılar bar edi, ters ögrete ediler. Şimdi balalar internetke kire, eñ yahşısını özüne alıp, ögrenip kiteler. Ana şu yaşlardan biri bu Rustem qardaşımız. Yırlamaqqa oña endi Alla ses bergen, o yanına endi özü çalışıp kitse, belkim de bir bizim halqnıñ halq yırlarında bir meşur yırcısı de olur, Alla bile onı. Rustem, ya böyle özüñiz bir ocanı belgiley bilesizmi, mına kim sizge ögretti, kim yolnı kösterdi bu mına vokal yönelişte? Yırlamağa aves ettim özüm, ögrendim. Birinci, naz etip aytayım, oca deyim, bekimdir, bu anam. Balalıqtan yırlay edi. Soñ azçıq öskende muzıkal mektepte soradım mına, türkülerin diñlemeye başlağanda, kelip anam dep, mınavı türkü naz, mınavı türkü naz, o maña perevodın bere edi. Em soñ muzıkal uçilişede endi anau kassetalarnı toplay edim. Çoq bizim yırcılarımıznı seve edim, mına Alim ağam, Osmanov Dilâver ağam, Edip Asanov, olarnı diñley edim balalıqta. Onnen diñlep, diñlep yırlap başladım işte. Ve şimdi biz diñlerik, qıymetli dostlar. Keldi Rustem beyniñ vaqtı. Demek, Rustem Ebazerovnıñ icrasında şimdi acayip halq yırlarımızdan halq yırı, e, Cemil? Elbet. Gider iseñ yırı. Keliñiz, beraberlikte diñleyik. Gider de iseñ, oğrun olsun, Deryadan deñiz olsun. Gider de iseñ, oğrun olsun, Deryadan deñiz olsun. Senden de ğayrı yar seversem, Eki de közüm kör olsun, kör olsun. Senden de ğayrı yar seversem, Eki de. Rustem Ebazerov icra etti, qıymetli dostlar. Bilmem, şahsiy men pek begendim. Pek belli yırlar, sevimli yırlar. Menimce, sizler de begengendirsiñiz, qıymetli dostlar. Biz devam etemiz ve nevbette kene de Gülsüm Tamaqnıñ icrasında acayip yır olacaq. Siz ayttıñız, eñ sevimli yırlarımdan, e, Gülsüm hanım? E. Ya ne içün mına bu yır? Çoq tesirli sözleri bar, em o qadar güzel bizim qırımtatar melodik muzıkası bar. Çoqsı onı begenerler. Men onı bir 25 yıldan belli yırlayım. Suv aqar tınıq-tınıq. Ve farqlı variantları bar mende. Em fortepiano, em qaytarma orkestrinen yırladım, em folk orkestrinen yırladım. Farqlı variantlarda. Cemil ağa, ya böyle eger başqa türk halqlarını alsaq, mına bu yırnıñ diger variantları barmı? Yoq, men eşitmedim. O tek Demek, bu bizde temiz Qırımda, qırımtatar. Evet, temiz qırımtatar yırı. Lâkin bizde ondan da ğayrı temiz qırımtatar yırları bar, olarnı Türkiyede de icra eteler. Türkler aytalar, yöresel variant, yani lokalnıy variant. Demek, sayğı dostlar, keliñiz, bu acayip yırnı diñleyik. Yırla sazım programmasını devam etemiz, sayğı dostlar, ve yavaş-yavaş böyle rilik meselesinden biz şeñlik meselesine keçemiz. Bizde şeñ çalğı taqımı bugün bu yerde bizlernen beraberlikte ve Gülsüm hanım, Ferat ağa, endi bir aileviy sual belki de olacaq. Mına, eviñizde ziyadece siziñ sesiñiz yañğıray ya da Ferat ağanıñ kemanesi, mına, pek meraqlı. Men sizge bir meraqlı şey aytacam. Birinci 20 yıl meni sesim yañğıradı. Endi ise bizde kemane çoqça. Endi kemane. Kemaneniñ sesi kele. Ne içün Ferat ağa çoqça çalmağa başladımı ya da siz çoq endi sesiñiz çoq çıqmay? Men çoq kontsertlerim bar. Anda men repetitsion yapam. Evde çarem yoq. Er kes, biz bütün Qaytarma ansambli bir evde yaşaymız. Er kes, men bilesen, bezdi meni repetitsion. Onıñ içün men az yırlayım. Mına bizni seyir etken seyirciler çoqusı, elbette, suqlanadırlar, baqıp, mına bir qorantada, işte, Ferat ağa, siz. Aslında öyle daqqara, daqqalar olamı, mına, bilmeyim, beraberlikte çalıp yırlamağa bir aqşam üstü, belkim, balalarıñıznen beraberlikte, belki kelgen musafirlernen. Beraberlikte. Yoq, yoq, bizde asıl da yoq öyle. Amma ep işimiz beraber. Aha. Men yardımcı olıp Gülsüm kontsertlerinde çoq oña yardım etem. Saba da, aqşam da berabermiz işte. Çünki Ferat Menim anam, babam, qarbabam, qartanam, olar muzıkanen oğraşmadı. Feratnıñ babası, Feratnıñ çoq soyları muzıkanen oğraştılar. Onıñ içün o çoq bile qırımtatar Demek siz yahşı qollarğa tüştüñiz. Maña yardım ete repertuarnı tezlemin etmege. Pek güzel ve endi şeñlik meselesinde bu meseleni devam eterek bizde Uçma qarğam yırı olacaq. Şimdi, işte, şeñlenmek içün siz bu yırnı kirsettiñiz. Şaqa yırı. Şaqa yırı. Keliñiz bu yırnı diñleyik, sayğı dostlar, şaqa yırlarını. Uçma da qarğam, tutarım seni, aman-aman, qanatımnen. aziz dostlar, mana böyle acayip yırlarnı bugün siz eşittiñiz. Yayınımıznıñ devamında men hatırlatmaq isteyim, Şeñ ansambli edi bizim musafirlerimiz ve Qırımda nam qazanğan artist Gülsum hanum Tamaq. Sizge büyükten-büyük teşekkürler. Çoq-çoq sağ oluñız yayınımızğa kelgeniñiz içün. Cemil ağa, menimce, böyle çıqışlarnı, böyle yayınlarnı çoqça yapmağa kerek. Belki de Gülsum hanım yaqın kelecekte daa bir qaç sevimli yırlarını, o, işte, azırlap, bizim seyircilerimizni quvandırar. Siz Yüzge yaqın bar. Yüzge endi yırlar bar, demek. Men de bir qaç söz qoşmaq ister edim. Ebet, sağ olsunlar, red etmediler, studiyamızğa keldiler. Ondan da ğayrı, menimce, aslında Gülsümge utanmaq kerekmey. O ayttı, klassik tarzında yırlayım. Pek yahşı halq yırları da ola, icra ete. Lâkin biraz, ebet, çalışmaq kerek. Epimizge biraz çalışmaq kerek, bu şübesiz. Sizler de varıp biraz çalışıñız endi, qıymetli dostlar. Çünki bizim yayınımız soñuna yetip keldi. Lâkin ondan evel endi adet üzre yayınımıznı şeñ, ağır ava qaytarmanen yekünlemege isteymiz. Biz ile oluñız ve bir aftadan soñra Yırla sazım programması kene de şübesiz efirde olacaq.